Surat cinta untuk Bupati 8 September 1763. Hamengkubura bersegera meninggalkan istana sampai Banger, Probolinggo. Pemberontakan Agung Wilis melahirkan sejarah baru Blambangan. I Gusti Kuta Beda Mengwi meleburkan tradisi. Dinasti Tawangalun menata cakrawala. Februari 1768, Mas Anom mengukir mahkota Blambangan, Bupati pertama dalam arus sejarah. Sementara Agung Wilis terus saja menyusun kekuatan Jagabela, mengasah kembali tahta Blambangan. Lapisan VOC Banyu Alit sedahsyat batu karang. 6 September 1768, Jaksa Negara melenggang menuju puncak. Singgasana Bupati Kedua Blambangan, VOC membangun konstruksi pertahanan Laut Bali. 26 Juni 1771, Bupati Ketiga muncul. Kertawijaya menguasai Blambangan. VOC makin asyik melantakkan tradisi. Juli 1771, Jagabati membusungkan dada, menggenggam batas cahaya. Pangeran Blambangan bermahkota sunyi. Oktober 1771, Jaksa Negara mengasah kembali ketajaman belati Blambangan. 14 Desember 1771, alap-alap 2000 laskar Madura bergerak bagai angin. Meriam VOC bertebaran di kaki Kapten Vansar. 15 Desember 1771, 1000 Jagabela bergerak bagai topan. Keris, pedang, tombak meliuk-liuk di langit Songgon. Perlawanan Jagabati menciptakan sungai air mata. Rabu 19 Januari 1774, Mas Alit bergegas meninggalkan Madura. Segenggam cahaya bertaburan di langit. Senin 19.00, 31 Januari 1774, Mas Alit bermahkota raja di Raja Blambangan, pewaris raja besar Tawangalun Wirabumi. Bulan bintang mengitari semesta. Sabtu 5 Februari 1774, umbul-umbul Blambangan menyapa angin. Ulu Pampang menyaksikan langit menurunkan Kertayuga. Raden Tumenggung Wiraguna I menggayuh 1000 cahaya. Pagi 24 Oktober 1774, semalam ada gemintang jatuh di hutan Banyuwangi. Pagi ini matahari menelusup di ranting daun. Jagabela, Jagalatri merabas hutan lebat Banyuwangi, membangun istana sederhana, membuka tanah pertanian dan saluran air, menciptakan konstruksi jalan dan jembatan. Binatang buas menghadang di perbatasan. Burung-burung walet dan seriti terbang rendah. Ada sebilah rindu menunggu hembusan angin membawa musim pencerahan. Bismillah. Mas Alit bersama rindu dan cinta meninggalkan Ulu Pampang menatap Banyuwangi.